Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryetay o ita alawas anapaulwan. Pagrebangan, iti pamilya. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Junay, apay abimtak day ta bibig mo. Naan ano day ta? Bimtak lang arudin ti bibig ko, Johnny ko na yung pailaeng. Daisy ti awag yung kanyak, Ay, sungbatan nakit day. Naan ano ta bibig mo, kunak? Sinipat ni tatang. Ay, apay asinipat na ka nga ay. Uray labimtak day ta bibig mo. Pilpilitan na kay dinagarado, Idi abugak Januang. Saan amag na, tanalapit ka no ti panagabog ko. Ay, unay lakit din ni tatang mo. Day talakit din tinangsipatan na kun ka. Nagungot na di alakay. Ay na, sinublat na tiwi-tiwi ti arado. Sinipatnak ngay mo na. Imbag ta si mangput kan lakay. Apay ngay impaturay mo abimtak ti bibig di anak mo. Kasanaw, kat pagar-aradwak. Nakangatukit din ti kikit na nakaigam itiwi-tiwi ti arado. Ha, limalakihan. Ay, saan mo kumamot asinipat, Makapasuron nga ro ti kasta agalad na. Lalaki nga maggunay kit din a babae. At dapay abak na a babae. Ay, anya nga rod nga, no kas jay mo't ti pan nakaitao na. Ay, saan nga agbali na kasta? No saan mo apampanoy yan? Lalaki iti nakaparsuan na. Isung aggunay akas lalaki. Angam saan ang masapul akabilam. Mabalin mo mo't abagbagaan. Namin anon anabagbagaan. Ha, anya laangan ti masakbayan na ano kasta na laang. Di nala matultulad ti kabsat na nga datalyer na. At ti ginatang kong agas mo, nanang. Imbag man, ta nakagatang ka, anak. Nabiit ka mo't anapan iji palingkay. Adda ka di adagos nat gedam. Adda simang pat adakkel atrak tinatnatang, nanang. Da kami tinang diskarga. Kan nangitulod ka dagiti pwestuan tinatnatang. Imbag lakit din, tada ka gumatgatang iti agas ko, anak ko. Siyempre, di kayo mabali na baybayan, nanang. Doa talang agkabkab balay. Mala, agtumar ka nga rudin, tagsubli ak iji palingking. Ewan, anak ko. Agyaman akmanin ka. Awan ang yaman na nanang. Barang addamanin sumangpet atrak. Isupay titangdan mi nga agdiskarga. Kan mangitulod ijay na duma-duma a pwesto. Gumatangak man iti shampoo ken conditioner manang. Nay, anyat napasamak di ta sungom, Johnny. Ni manang net, nagalasa ng ganda ta Juni. Daisy ti bagay ko anagan. Kasano a Daisy kat lalaki ka mat? Kumaano babae ka? Tagat gatanga kun. Nan ano ta sungom kunak? Ang mga nuin sub-subda ka, agaputa ipapilit mo a babae ka. Saan ka day? Umayak gumatang. Saan kat nga umay makimarites? Agdamdamag aklang mat. Ibagamon no apayakas ta day ta sungom. Ay na, inakman laengan. Di mo ito tigat gatangak. Ditakan. Ay, api manaw kan ngay. Nay, ato yung tikat gatangam. Saanan? Agdardarasak. Na, pinmanawan ti sinalbagabakla. Nagpaiso siguro nga insub-sub ni Amana. Takagura ti Amana ti bakla. Manang, soft drinks mo man. Baka inumak unay. Mabit lang nga ta mangalak. Nagapu ka DJ Ilay. Wen manang, amumatan. Ijay ili ti ayan ti butik ko. Aywan, nadamag ko anapigsa kanupay ti papaabangam iti wedding gowns kanda dumapay a gown. Napigsamat basit manang. Ay, madamag ko man. Saan ka di nga imay dito ni Insan Juni? Jay, insan mo abakla. Ay sus, insub-sub ti Amana, gapo iti kinabakla na. Anya?
insubsob na. Mas anot siguro nila kay Tomas amang pakpakan ken ko na. Iso nga insubsob nan. Mapanak man ija balayda. Ay, saan mo nga ibagbagat imbagakan ka Insan, umayak man. Anya ka dit araramidam. Ay, si Kamet insan. Imbag man tapin masyar ka. Adang agpay susugat di ta bibig mo. Ay, apay nga insubsob na ka ni Uncle. Sino man ang tinangimbagaday ta nga insubsob da? Sinipat na. Apay mat asinipat na ka. Di makalakit nga rod ay tasungom. Di tumot nga minwang. Saan amag na no abugak? Iso ana suro ni tatang dayjay. Sinipat na din. Dahil pa yung ngarod sungok. Sumurot kan kanyak. Tapno adda kadwak iti butik ko. Tangdanan ka. Ay, kayat ko amang ano di nakpalubusan ni tatang. Imbaga na ngamin nga adda kano ti kinabaklak no mapana kano iji ili. Di ka madanagan. Ipakada ka ken ni Uncle. Anya, alam ti kasinsin mo. Tapno addang agbali na bakla. Uncle, kaasimot no dito'y latan nga agigyan. Agtalon kan agbangkag. Anya nga rod ngay. Kananya ti ubra na ijay. At nakaditalunan kan bangkagan na ijay. Ni Uncle mo't. Agtrabaho ijay ili Tangdanak, taawan kadwak. Planok amang ibangon iti parlor ko iti asidagmat lang ti butik ko. O diat addan at ilagsoksokit iti kuko ti ammo na ijay. Bareta kan pala kas kada arado ti rumbang ay gaman na. Di namat nga rod ka ba ilan ti agarado, Uncle? Abay kumadi nakabalan kat lalaki mait. Sadut lang iso ti ammaw. Saan nyo ko maaparitan asumurot kanyak, Uncle? Saan mo apilitan nga alain ti sadaw takasinsin mo? Alamot din, Uncle. Palubusam ka din. Padasam apilitan nga isurot, tasurutak matla ang ayawid. Anya nga ti ko na ni tatang, insan. Lading ngitok. Ngam umay nakakanusurutan nga uludan ayawid no sumurot ka kanya. Anyamat ni tatangan? Kaya't ko tiyag trabaho iti sa bali. Saan kat nga agtalon kan agbangkag? Padasam lata ka sarita. Barang palubusan na kamatlaang, insan. Ura ikak to iday ti pagtangdandang agarado. Dayta at ibagam ka ni Uncle. Ay na, sarado ti utak ni tatang. Di na kaya ti kinatao. Kaya't nakit malalaki ak kano. Saan abakluos? Sayang. Mayat ko man no makaumay ka ijay butik ko. Ado ti gumatgatang ijay. Adapay papaabangak a wedding gown. Kan daduma pa'y mausar iti agduduma nga okasyon. Sayang. Kaya't mo't nga minitatang agpasturak iti na ang dod anwang. Ana, palubusan nga ta ni Uncle mo ti kasinsin mo amapan ijay ili. Saan, tatang? Kayat di Uncle a pagpasturan itinuang. Ay, naturay ni Manong Tomas. Nuan niya ti kayat na, iso ti masurot. Kasano no saan a kayat ti kabalay na ti kayat na? Day tangarod ket, ipapilit na ti kayat na. Ngam di nalatamot maikat ti kinabakla ni Johnny. Agasam. Kabilan na pa'y ni Johnny no adda di na kayat. Un nga rod, itikas jay nga edad ni Johnny. Kabilan na pa'y laeng. Ay, aglablabesan. Permi abandog mo asimangpat, anak. Apay numangkita ka iti sa bali at trabaho. Saan kat anak kakarito ni itinatnatang. Babae ka. Nanang, adu ti mang tagtagibasit iti trabaho akong boy.
Ngamdakkel ti sapul ti kumboy, nanang. Ay, nga babae ka, anak ko. Trabaho ti lalaki dayta. Lalaki akmat, nanang. Ado a lalaki ti atiwak, nupigsa ti pagsasaritan. Ay, di mo ko maalilawan ti bagim, anak ko. Amo mababae ka. Ngam agunggunay ka laang akas lalaki. Kay kayat ko nga awagan dak iti lalaki, ng babae ni nanang. Lalaki laang ti panagriknam, anak. Ay nananang, saan ta na pagsaritaan dayta? Basta, lalaki ti rikna. Hey! Wala siyo ka ni tawaeng. Tayag mo na tanwang dito. Ay na, nagunag ti danom tatang. Diyak mo ti aglangoy. Mabuti nga abumalasiw. Sa kayam na tanwang. Sa mo papagnain di tangaw may dito. Takrot. No ngay matinagak tatang. Mabuti nga. Kasano ang makasuro ka nga aglangoy. Nukabuteng mo matinagababaw at tanaw. Mabuti nga karwad. Ang mga matinagak at maano dak. Di nakpagpuntutan si Adonai. Sa kaya mo, tagbalasiw ka. Nadagmat dito, lumatinag ka. Ay, diyak nga rin amo ti agsakay. Ang mga tumaray tinwang. Di nakpagpuntutan ko na. Sige, itry ko. Anya ti ramidag nanang. Ang mga numay ni tatang kat kabilin nakmanan. Ay, anya ka di manan, ti inaramid mo. Ay na, kaya't na ngay balasiw ko ginwang ijiwaig. Taipan ko ijibangir at talon. Ay, apay nga men, adi mo imbalasew. Pinmigsa ka rin ti danong tiwaig. Tanagtudo Amo yumat, jak amo ti aglangoy. Ay, kat sinakayam lakuman ajay nuang. Mabuti nga, nung ay matinaga. Ay, di imbagam kumakan ni tatang mo. Imbagak nga ruwad, ngam nakapungtot ki din. Kapot na mabuti nga, ay nagawid akon. Impagod ko tinuang iti asidag tiwaig. Ayan tay awan tulang ng anak mo. Ay, adda nang iba unakken ko, ana. Apay ka di manan. Nalabas ti kinasadot ken kinatakrot ti salmag. Ay, nalakay, saan ka day akan ayon a pagpupudutam ni Junay. Abay kumasaan, kat kas jay namut nga main. Jay kabsat na, kat adda trabaho na. Tadda bukod na atalier. Ay, apay no palubusam a mapanmet ag trabaho ni Junay. Tapno at adda nga agbali na bakla? Ha! Sana mabalin. Lalaki ti anak ta. Sana babae. Nawatam, Ang jakmet kayat akanayon akabilam. Anak ko ni Junay. anak mo laeng deta bakla, sinalbagkit de. Awan ti anak ko akasta. Padaasan na ti agtuloy nga agbakla ta. Anya ko matiaramidam. Kabilak, aging gaadinan ammo ti laod kandaya. Lalaki nga awan tulang na. Pweh! Napanam ka dehe, anak. Imay itay ni tatang mo. Ngam imbagak nga adda nang ibaunakken ka. Naglingidak itilikod ti aparador nanang. Nangag ko amin na nagsaritaan nyo. Ay, apay numapan ka laangan ijay talyer ti kabsat mo. Ay na, damat sa bali asar ka na trabaho. Saan kat nga tik-tik all itinaglati alandok. Ay, Jacqueline niya dayta. Apay, madikade ti agtik ol iti landok. Uray anya at trabaho ditan, basta nadalos. Mapanak iti ayan ni Insan Alice. Sigurado nga da trabaho ijay. Jak bagay ti talyer. Ay, ang kasanon no maamuan ni tatang mo nga ijay tinapanam. Sigurado lakit de nga uluden nakaayawid. Ay, umay nga ta. Ay, nanang, ibagayulat na mapanak iti ayan ni Manong. Ket tumulong ak iti talyer na. Ala, agawaam nga rod, tadi pa'y simbang pet ni tatang mo. Nakarumwat ka, Mad,
papanam ka day. Mapanak ijay talyer, inakita ay no ammo na matla ang titumulong ijay jay bakla nga anak mo. Apay amapan ka pay laeng. Ay kasanong tinwang mo. Impalinong kaon, kaya nadamatan inted ko akanin na. Agdiretso ka kadi ijay talyer. Una, apay ka de. Inakarod kita ay no tumultulong matlaeng day jay abakla ijay shop. Ay, basta saan mo akab-kabilan dyan anak ko, ah? Kagura ka, no kabilang manan. Agdiretso ka kadi ijay talyer. Ay katuan apay ka de. Inakarod kita ay no tumultulong matlaeng jay bakla nga anak mo ijay. Ay, basta saan mo akabilan ti anak ko. Kagura ka, no kabilang manan. Kas mula ay ayunan ti kinabakla na iti kastangar aramidam. Ay, saan ko nga ayunan? Ang adda ka di nagbaliwan na iti kanayon apan ang kabil mo kenkwana. Kasano nga rod ang mabaliwan na ti kinabakla na? No saan mo mait nga iwanwan? Saan mo't maiwanwan ti tao? Babaan iti panang kabil. Di nakisuro. Amaw, ti aramidag. Permi aban no, wow, anak ko. Apay numang kita ka iti sa bali at trabaho. Diyay trabaho ti babae. Nanang, may saak a lalaki. Ado ti atiwag a lalaki, nupigsa ti pagsasaritan. Pigsalaag day ta anak. Kung gunay mo laang ti kasla lalaki. Kayat ko akitaan dak akas lalaki, yung babae nanang. Saan mo kung mga anlilawan ti bukod mo abagay? May saka a babae. Nanang, kas ko na kun, saan ta ko man napagsaritaan day ta? Matikawak lang. Kaya't ko nga ipalagipkan ka, anak, amay saka a babae. Babae ka, anak ko. Nula ko mamabalin abaliwan ti amin. Baliwak, nanang. Saan mo ang mabaliwan? Ti inaramid, ti apo. Insan, imbag man tayo may ka ditoy. Pinalubusan na ka din ni Uncle? Ay, naglibasak takabilin na kumamalan. Apay akabilan na kamanan. Amo mampay ka ni tatang. Diyak nga rod kabayalan ti papaaramid na. Ang pilitin na alata. Masapol nga ron akanayon taasiputan no umay. Tapno pumanaw ka adagos. Magna ka itirwangan ijay likod. Uninsan, ay na, diyak kayat nga uludan na, nga yawid iji away. Unay kat ngaminan ni Uncle. Nalabas mo't. Di na kayat nga agragsakin agnam ayak, insan. Ti pa karigatak, ti kayat na nga ipapaaramid kanyak. Saan mo't akas jay kadagiti kakabsat mo? Hello, nanang. Kumusta kan? Nakaawag kayo? Rimwar ni tatang mo. Amangad no umay dita. Ay kita talumiklik ka, anak ko. Agyamanak iti day tang bagayo. Iti sa bali a pwesto ni insan ti pagyanak. Di na pa'y amo ijay. Sige anak, agandad ka. Into na da kwartak nanang, ikang kayon to. Saan mo apagrebengan ti mangted iti kwartak, anak ko? Ura jak pagrebengan. Pakaragsakat. Saan aday tati panunutem, anak ko? Agurnong kakit day para iti masakbayan. Ay na, weng kadi. Basta ikang kayo iti kwartayo. Arimuar ka nun ni tatang insan. Amangan na umay dito ay. Di ka agdanag. Ipan ka ijay sa bali a pwesto. Ija ayan ti agduduma a gown for rent. Intaman nga rod. Amo nga ni tatang dito ay. Imbang ijay, masigurado ka di na pa'y amo da ijay a pwestom. O sige, surutan na ka. Ay na, sige. Sumaruno aklat ta insan. Ay na. Ay. Ah. Dito yung ti pwesto a gown for rent. Ay, wow! Nagpipintas mo tanda kita agaw. Ay na! Kaano ak nga tanga agaw ni ti kastoy? Wedding gown. Ay na, saan mo nga arapaapon ti a gown, insan?
Nalipatam samot aday ta ti makagapo. No apay akanayon nakaakabilan nga angkel. Awan ti sinalbag nga anak mo ijay talyer ni Manong na. Lakay, bye-bye am ka din no anya ti kayat na apapanan. No jak agkamalay, adda mo itinapanan ti bakla tao. Pagkunaam nga daam mo, Jak pa'y makita nga agdanag ka. di mo ka di mo. Ano adda ti anak ta ditoy, ad-adda nga agdanagak, gapo iti panangkabkabil mo kan kuha na. Saan ko akabilay no awan ti makagapaw? Kasano nga ta no adda na bilbilag ngam si ka. Kadaag kamali ka kat kabilan da kamot. Anya nga ta ti mariknam. Anya ko mati pagkamalyak. Panagkunak kat husto amin nga aramidak. Di mo kadimot ammo, at itaw adi na awatan wano aklunan ti kamalina. Kat iso ti ad-adda nga agkamali. Kalukwan dagita nga ibagbagam. Agrobot ka, tamapan tayo ag home service. Intay mang make-up kan mang kupyor iti buok ti agkasar. Abay kan flower girls. Ay, jay ka din nagabang iti wedding gown, kun gown dagiti abay, insan? Wen, insan. May sapay dahit apagkwartaan tayo. Kat dahit at tikang runaan ang makagapo, no apay nga inala ka. Nalaing ka ngamin nga ag-make-up. Ay na, nagmayatan no kanawin nga dakas to insan. Kastoy ti bagay mo at trabaho. Ay, wala. Ay, jak amo ti agarado nang runa no ada ni tatang amang bambantay kanya. Ay, agkabil kaya. Kat, ikam ka di ida, no adon ti kwarta ang maurnong mo? Tapno saan ani tatang amin ti agarado. Ikak iti panang dandang agarado iti talon. Sige, bareng saan na kan akaguran no kasta ti aramidam. Nay, nangalaam ka di dita akwarta, anak. Nagadumag. Naurnong ko babaan iti panagkarkargador ko nanang. Nay, nadumot gayam tinaunog mo. Apay adi mo ibang ko, tapno saan ang mapukaw, wano magastos. Day ti panggap ko nanang. Inak ibang ko. Wen, nasaysaya at matlaang no ibang kom, ngamtigig gamam. Inak pa'y gumatang iti masapsapol tayo kan agas mo nanang. Sakbay nga inak ibang ko ti mabating. Jack ni namna, maanak ka ornong ka, ti kasta ka adaw, anak ko. Nalakat ti makaurnong. Nulakat ado ti agsangpet anak natang nanang. At tuyen ti tangdan mo, insan. Ay, amin day to insan? Apay amas dao ka. Pasaray mapantayo ag home service. Iso nga dalat tabingay mo. Ay, agyaman ak insan. Nagdakil gayam ti tangdan ko. Ado nga min tinagrent kan nagpa-home service, insan. Ay na, kanayon kumakastoy. Tapno mabiitak ang makaurnong. No agbayag ka ditoy, awan papanan na, no lakat. Ado ti agpa-home service, kan kanayon nga daagrent. Ken, ado ko mati umay gumatang dito'y butik mo. When kan ikararag mo, nga ado ti umay gumatang kan agrent iti gowns. Ingka man di jaylay, tayong kagumatang iti herbisijaw. Ita ka din. Ay, awan mo ti kwarta nga igam ko. Naibus ka din tigam mo. Kunak man dapay. Ay, kaano, day di panangtid mo. Ay, Ay, awanan tapi nakitsindak. nagrigat nga minti aggaik iti kasisiita na tambak. Imbag no mapasuyutan iti herbisijaw, tapno matay ti ruot. Ay, kasanungay. Kat awan mo't nga rod igatang ko. Alam pa yung garutigat ng kukuma iti pestisijaw. Ala nga rod, tama pa na kon. Ay, ang mga nuagtudo mananinton malam. Ay, naimbag man, ta nakaumay ka dito'y ili, nanang.
Imbaunak ni tatang mo, anak ko. Inak gumatang iti pagpatay na iti root. Ay marigatan ngamin nga aggaing. Alan, takaduan kayo ang mapan gumatang nanang. Ay, jay kanula ang basit ti gatangag. Tawan ngamin kwartami, anak ko. Paggatang na kuma iti pistisidyo. Inununa na ti panaggatang iti pagpatay iti root. Ay na, intayon ta siya ti gumatang iti sabidong ken pagpata iti ruot. Igatangan kayo pa iti sidain nyo Ay, adda ka din kwartam, anak ko. Uray pa'y man ikang kay iti pangtangdan nyo iti agarado Ay, nangalaam iti kwartam. Ay na, nagpigsagayam apagsapulan ti pwisto ni Insan Alice, nanang. Nagbiit kan, anak ka urnong. Ay, mapan kami ngamin home service. Dakil mat ganti tangdan. Naglagan pa'y at trabaho. Ado matigin at gatang mo. Nangalama iting gatang mo kadagita. Ay, nagkita kami kan ni Juni ijay ilay. Isu tinanggatang kadagita. Anya, nangala na nga iti kwarta na. Tinakaw na. Ay, anyat pagkitkita am iti anak mo. Agtatakaw. Ay, nasapulan na gapo iti trabaho na. Inikanak pa'y nga ron iti pagtangdan mo kano iti agarado. Anya kano ti trabaho na. Ay, saan mo nga amuan? Tamangan noing kamanandangran. Ay, tulungan na kalangarudan iti kasapulam iti talon. Abang ano dakas ma ti trabaho na. Ay, nadalos ti trabaho na. Iso, ti kabailan na at trabaho. Jack mo makitkita ti kaanak am abakla manong. Ayan nan. Napanmat nagbirok iti pagsayaatan na Anya kumangay a pagsayaatan. Asawa ka di, ti kayat mo asawan? Asino ngay mati mangayat iti may sa bakla. Trabaho, ti kayat ko asawan. Saan kat nga asawa? Anya kumangay matatrabaho? Nagadu at trabaho. Kas kumaiti agyan iti parlor. May sadaytan at trabaho. Saan ka di akagura ni Manong tumasday ta trabaho? Talalaki, di anak na. Awan mabalinan na. No isumat ti kabaalan ti anak na at trabaho. Parlor gayam, ti pagtrabahuan ni bakla. Am kasibsibat ni Manong Jose. Naibaga na a parlor gayam ti trabaho ni Johnny Manong. Anya, imbaga na day taken ka. Katkas jay matimbaga na itay Manong. Amok a parlor gayam ti pagtrabahuan na. Kayat mo asawan, saan mo nga amo ti trabaho ti anak mo? Saan dang imbagbaga kanyak ti trabaho ni Johnny? Kat itatamaw, anya nga iti aramidam Manong. Saan ko pa nga mo? Hanggang adadaka sa mapasamak. Itagbat mo dayta iti bato. Podno ka day nga iti parlor ti pagtrabahuan ni Johnny. Ay, anya kumati ka pungtot mo. Dakas ka day. Konsentidor ka. At adang agbalin na bakla, ajay tao, ta parlor ti pagtrabahuan na. Anya ti kayat mo. Lalaki abarumbado, wenno bakla anasingpag. Tulungan na kapay ti kasapulam iti talon. Ngem kababain nga rod. Lalaki, ngem kasdekit din ti trabaho na. Adon ti bakla a parlor ti pagtrabahuan na. Adumat dagiti lalaki dita, ngambarumbado ken mamartek da. Saan apulos apakairanudan ida? Makitam ka di nagtaer ang masabat tang agidurduron iti kariton, insan. Ni Charo atumboy dayta. Ay, Nabayagan a kargador dito tiyandaan. ay na, nagwapo. Ay, tomboy dayta. Ne, kinita na ka. Inisam. Hay, gwapo! Hoy, beauty! Nagpintas kan ading. Nagwapo kit din. Tomboy dayta. Ne, kinita na ka. Inisam. Hay, gwapo! Hoy, beauty! Nagpintas kan ading. Siya gayam ni Charo.
Ay, syakmot ni Daisy. Agsarsarita kayo, Tada basit papanak. Agsubliak dito inton madamdama. Okay. Kita lang ang makita ka dito ya. Kadumot niya alis. Ay, nabayaga ko dito ay. Sa anak lang amin arum-rumwar ta adak iti pwesto Pwesto? Panayo nak iti pwesto itinatangan. Kat di ka mat makikita. Iti pwesto ti kasinsin ko ni Alice. Iti butik na. Kasinsin mo gayam ni Alis. Umayak to iti pwesto yun. Inak pa'y ngamin itulod dag ito'y natnatang dita pwesto dag. Agmay sa ka dito yan. Ayan tay kasarsaritam itay. Ay na, napanda ka na yung tulog tinatnatang. Nagtaersi ka. Crush ko kaya. Ay naku. Mabalin ka di ama in love ti tomboy, iti bakla. Ay na, dakis aya. Panagkunakit awan dakis na. Kasano? Bakla kan tomboy? Ay, nagmayat ti panag-isisam na kanya. Nagmayat ti nak. Ay, una yan. Insan, ada ka din nagbalin a crush mo? Adang, di nak idiing kaskaso. Ang ni Charo. Ay na, nagmayat ti isem na. Makapa-in love. Damo lang makita na in love kan? Dahito yun ti kunada a love at first sight. Ay! Itaman pa'y akas ta ti Jarmo anak kao. Ada ka di pa kariribo ka. Madala pang panunutak na nang. Apay kastoy. Itak lang ang makarik na iti kastoy. Ada ka di marikrik na? Ay, ada ka di sakit mo? Awan. Nanang, pudno ka di ti gayuma. Gayuma. Ni, apay anadamag mo dayta. Diyak ngamin nakaturturong, gampo iti may saat tao, nanang. Ngam, saan mo ka di akabusor, tinasao a tao, anak? Saan, nanang? Saan nga ta, nga agayat kan? Ha? Dakis ka di, nanang. Nagpintas ti bagbagak ang babae. Anya, babae? Ay, saan kumamot ang anak ko? Madeno padam a babae ti pakirelasyon Ay, basol dayta, anak ko. Lakay, apay abim maringkwas ka matay. Ay, natagtagainap ko kit din ni John eh. Apay, anya tinaramid na ititagtagainap mo. Agpakpakada kampay iday. Diyan mo no papanan na. Anya ngay ti kayat asawon dayta. Apay ngay nga agpakada. Saan ko kumakano apalubusan, ng pimanaw matlatan. Ay, gapo siguro taad na ijay ilay. Pimanawon diti balay, tanaranggas kamot ngamin kon kuana. Sana kinaranggas day jay, kaya't ko lang nga maikat ti kinabaklana. Ti panang kabil iti may sa atao nga adda kam malina, maibilang a kinaranggas. Kasta ti inaramid mo kan kuana. Ay, isong ata nagpakadan? Adula amay? Mapan ka kadimanan ijay ilay. Wayne, nung amin daduma, kat ado ti customer da alayes. Inak matumulong Napig sa tinegosyo na no kasta. Nung amin ag home service da, masapol nga adda mabati iti pwesto na. Nangato ka di matlaang ti sweldo ni bakla ijay? Nay, apay akayat mo amaamuan dayta. Nadamag ko laang mata. Nung amin dito iti ayan na, kanayon mat amakabil. Nay, apay asip-siputan ti mapaspasamak iti kaanakak. Ay, susan ko matasip-siputan? Makitkitak laang mat at akarubak mat. Day tatay kunada, ama nagsipot akaruba. Awan pa'y mati customer mo. Manganta pa'y iti pansit. Kinatang ko di taas sidag at turo-turo. Apay agim matang ka.
Apay nga inyog mo dito'y pwesto ti gowns for rent. Kaya't kung agsangot amangan. At damat ngamin ni Alice ijay bangir. Mapan kun tumat ikan iti kanin na. Ay na, apay akayat nakakasango amangan. Diyak man mo. Yung kaslalim mawag tilubong ko no makita ka. Sanak mat asigo da kastoy. Ayat kahit mo asawin nga eh. Diyak mawamatan. Uray siya. Diyak mat maawatan ti bagik. No di ka makita. Nalidayak. Ay, iso nga may katap na makita na. Ganern. Dayta ti puno. Diyak nga rod makaid na no di ka makita. Os, Anya nga ta daytoy. Ipatay kong samot no di ka makita. ay, no! Di ka matmatay Taglidayak na mapukaw ka. Kaya't mo sawan. Napatagak matkan ka. Alays, anak. Kanayon mat jay tomboy ijay pwesto abambantayan ni Johnny. Ay na, tatang, pagkakatawaan da nga rod. Pagkakatawaan dagiti adda iti bangir a pwesto. Addan sa kano relasyon da. Anya? Tomboy kan bakla? Naaddan iti relasyon? Kasla imposible nga rod, tatang. Nukit kitaam ni Charo, kaslang amin pudno alalaki. Siga pa'y amag na, kat babae mat. Kat ni mat insan Johnny. Dinan kaya tinagan a Johnny. Daisy kano. Kasla babae mat nga gunggunay. Ay, Jackman ammo, no anyan ti mapaspasama kadagi jay adwa. Anya nga tati pagbanagan ti relasyon da. Panagkitak, kat naragsak da adwa. Kanayon pa'y amapan ikan ni Charo iti makan ni Johnny. Nga damat lalaki ang mga ramid kanyak itikas jay. Sigurado, mainlavak mat. Inak pa iji palingki. Adumanin ti itulod ko anat natang. Ay, umay ka dito inal daw Saan kan adumagas agumatang iti makan? Tasya kung timapan kumatang. Ipa-take out ko Naka-order akon. Dagasig tulangan inton umayak na aldaw. Ay, kasta ka di. Urahin kan tulangan nga rod Sa anak kon arumwar, sweetheart. Okay, sweetheart. Inak nga rodon. Ingat, sweetheart. Asino jay lalaki api manaw, tada pa'y pa-sweetheart yo. Ay na, babae day jay nanang. Anya babae, kat lalaki mo't jay nakitak. Ala? Ay saan kang agar-aramid iti pagpungtutan man ni tatang mo? Ay basol day ta, anak ko. Ay, kat no babae ni Charo, tumboy. Anya, nakirelasyon ka iti may sa atumboy. Limpyo ka di ti panunot mo, anak ko. Apa iparit yun? Iso tinakita anasaya at atao. Di naktupa inikan iti sakit tinakin. Nagdungo kaya. Panagkunam ka de, kat adda napudnoken ka iti kasta akasasaad mo. Ningarod Charo. Iso tinakariknak iti kastoy. Kat dinawatan na ka din iti kwarta. Wes! Isukit di pa ati gumatgatang iti kanin mi dito'y pwesto. Dito'y gown for rent. Kung naman ang tedmanin ni Johnny iti pagtangdan iti agaradaw, apay analiday ka. Ay, Jack mo. Noom no nga ibagakan ka na ito'y wano saan. Anya dayta, ibagam tapno amukmet no anyaman dayta. Addan kaayan-ayat ni Junay. Anya? At dakadimat sana limpyo ti utek na anang patol iti bakla nga anak mo. Dayta nga rod ti saan ko nga ammo no kasano nga ibagak. Ay, apo aya. Pingagkarasin na ka. Anya ka di ti parikot. Ay, may sa atomboy ti karelasyon na. Anya?
Hayag pada kurang ti panunot dagita adwa. Inton aganak da, panay kurang-kurang ti panunot tao dagiti anak da. Ay na, Jack matukod a panunutan no kasanunay ta a klasit relasyon. Impagta nagkita ta dito isango ti store, Jose. Apay ka di manong, ada ka di ibagam. Anya tinaamwak, abinaybayan nyo anak relasyon ti kaanak kami ti Tomboy. Manong, saan mi atanggal amin nga oras ni Johnny? At damat panunot kan waya-waya na. Anya kita Tomboy ken bakla nga ag sweetheart. Anya nga tati may mayat. Makirelasyon iti tomboy. Wano, pada na alalaki. Saan aday ta ti damagam kanyak? Madi akitain nga da relasyon ti bakla ken Tomboy. Saan ka di ababae matlaan ti tomboy? Aggunggunay laang alalaki. Kastamat ni Johnny. Lalaki, ngam aggunggunay laang ababae. Ay, sakit ti ulo day di adyon eh. Awan lat di napatpataudan. Sinalbagkit na. Johnny, kaanakan, nagkita kami kan ni tatang mo. Kat di na anamungan ti relasyon nyo kan ni Charo. Ay na, iparit naman ang ti pagragsakak. Awan matararamida ka madi, uncle. Anya nga ta, numangkita ka langan iti babae a karelasyon mo. Ay na, awan samgar adot-dot ko iti babae. Babae ang ngaruad. Saan ka di a babae mat ni Charo? Ang isumit, tinagaram kanya. Ah, kayat mo asawan. Iso ti lalaki, tas ika ti babae. Yes! Ay. Baliktad ah. Pudno ka di ti damag nga dan tumboy nga asawa ni Johnny. Asawa? Ay, awan pa'y asawa ti anak ko. Day tamat nga binti agwarwaras a damag. Ay, amangan no si kamanan tinangiwarwaras nga adan asawa ni Junay. Kat no nangag ko mismo asaritaan damanong tumas kan Jose. Ay, saan na pa'y nga asawa? Karelasyon laeng. Naawatam. Ay katawan pa panan na ano di kastan tumat lang ti mapasamak. No, isuda tinaituding iti tunggal maysa. Anggam no saan ngay, asawa kunam ka di pa'y. Ah? Pag sinaan nyo ka di ida? Saan ko amasong batan dayta sa ludsud mo? Ala, itid mo kit din tigat-gatanga. Apay ka di analiday ka, sweetheart. Na, saan ko lakit di nga ipalubos apag sinain na ni tatang ko. Tapay, saan ka di ang maikarikan ka? Diyan mo ka ni tatang ko. Uray ni nanang kit adamat pa nagduwa-duwa na. Amangan ka no saan ka anapod no kanya. No adda pa nagduwa-duwa da. Agkalay satan, tapno maikat ti pa nagduwa-duwa da. Kasanungay ti pan nakisarita ta ka ni tatang. Ibagak kininanang, taumay kami ije balayo. Tulagan da ti kasarta. Sige, taumay ni nanang ditoy. Ibagak ti imbagam. Amangan no sandang anamungan ti panggepta. Uray kastoy ti kasasad ta. Aramidan ta ti pagrebangan ta. Iti bangunan ta a pamilya. Agpaysuday ta. Ti panangarami ta iti pagrebangan ta iti pamilya ta ti kapatgan. Adung agpaiso di ta ti lalaki. Nung di damat aramidan ti pagrebangan da. Iti pamilya da. Amo minsan, mapadasa kong ti agahon into nagkalaysa kami ka ni Charo. Ha? Mabalin nga tangagaw ti baklang agkasal? Anya ngay? Siya ti babae? Saan asika ti babae, insan? Ay? Ni Charo ti babae. Sika ti lalaki. Ay na, siya kumaa ti agahon. Ni Charo ti ag-Amerikana. Ti amok kat saan ama palubusan ti kasta? Sigakit din alalaki ti aggaw? Saan asika ti babae, insan? Ni Charo ti babae.
Sika, ti lalaki. Ay na, siya kumati agawon Ni Charo ti ag-Amerikana. Ti amok kat saan mapalubusan ti kasta. Sika kiti na lalaki ti aggaon. Apay nalipatam asyak ti babae? Ni Charo ti lalaki. Apay nga lilawam tabagim. Kasano kumasika ti babae ako nam? Sika ka di ti aganak? Ouch! Nagsakit mo tanday tang ibagbagan. Panunutam anaimbag insan. Oray agpa-opera ka, tapasok katam ti kinalalakim, babaan iti sex transplant. Saan kalatang nga aganak? Naawatam. Nagsakit mo tan. Kahit mo asawan. Awan karbengak nga wedding gown. Saan mabalin nga alilawan ni Apo Diyos? Lalaki ka, kunakmanan. Babae, tirumbang nga ag-wedding gown. Apay analiday ka, sweetheart. Saan ka no mapalubusan ti kas kanyak nga wedding gown inton agkalay sata? Sino nga rod nga iti ag-wedding gown? Siya ka di? Wan ka no! Tapno matuloy ka no ti kalaysa. Sikat ti ag-wedding gown kat siyak ti ag-Amerikana. Saan ka di amay mayat? No sikat ti ag-wedding gown. Siyak mo ti agbado iti kaus ti lalaki. Saan ka no nga mabalingin? Kinaawan respeto ka no iti Diyos ti kasta. Anya nga yung rod ti aramidon to? Santa ka din nga agkalay sa? Masigurado ka saan akayat ni tatang adita agkalaysa. Kasano nga rod itan? No mabalin, jak mo't kayat asyak ti ag-wedding gown. Nanang, ayat ko amamuam. Bakla ti kayan ayat ko. Anya? Apay tinapilim nga inayat, anak. Isumit nga rod tinakarik na ak iti ayat, nanang. Ay, na yun ngay, anak ko. May saka atumboy. Idinto tabak lamot ti kaayan-ayat mo. Kasano itan? Plano mi nga rod tagkalay sa. Ngam saan kanumat amabalin nga iso ti ag-wedding gown. Masapol asyak kanong ti ag-wedding gown. Siyempre, tasimbaan ti pagkasaran yaw. Ay, kinaawan respeto, no lalaki kat ti aggawn ditan. Kasano nga rodan ngay nanang? Una ni Daisy, asaan ka no akayat ni tatang na no saan kami nga agkalay sa iti simbaan? Agkalay sa kayo, kat surutan yaw ti maiparbag. Madamag kumanmanang. Kasano nga iti anak mo kanti sweetheart na. Sweetheart na lata Amangan no inton madamdama, adamanan iwaras mo adamag asaan arumbang. Si katay kunada adagdag bawas kay. Apay ko maadagdag bawas ako namat. Ay saan kit din? No adamangag mo, imaritis mo adagaws. No saan amanayunan, mabawasan ti damag nga iwaras mo. Saan mat Diyan sumaruno amang istorya at imang nayon wano mang bawas saan kat asyak. Ay, di ka man. Kat no si Katerina dagiti chismusa. No kumamabalod ti chismusa. Si kan ti kaunaan amabalod. Ngamnod na siguro tangdan. Bak na nga kon. Anya abak nang. No maibus kumati sao ti tao. Si kati umuna ang maibusan iti sao. Imbagta na sabat ka manain. Kasanon dagiti dua akurang ti panunot na. Sino akurang ti panunot na, manong? Dagiti sana normal at tao ti kayat ko asawain. Daka di Charo kan Daisy. Anya adis Jone, bueno, disyaw, taisaw. At dan samat plano da nga umay makisarita kan ka, manong. Plano dan samat ti agkasar. Anya? Agkasar dagiti dua? Awan dakas na. Lalaki kan babae da. O, ti dakas. Kat no agpada a lalaki. Wano agpada a babae. Ha! Tsaka mo katakwada. Mangamong da.
Makita nwa niya ti bunga ti aramid na. Johnny, nagsabat kami kanitatang mo ijay dalan. Saan ka di makapungtot? Imbagak ti plano yo, nga agkalay sa kayo. Kat kunana, amakaamo kayo kano. Sangwen na nga ta, dagiti umay makisarita. Siguro. Mabain mat siguro iti sabali a tao. Ay na, mga noy garaw naman, hanti kinaungat na, kat pagsasawan na, dagiti umay makisarita, uncle. Ay, saan mat siguro? Kat ibalakad ko. Asaan kalaangan ako muyog kadagiti mapan makisarita. Asino nga, kadakwada ti mapan iji balay? Siyak tun Tapno saan man ang agungat ti amam no makita na ka. Nanang, mapan ko ibaga kada ulitan. Tamapanda makisarita kadagiti dadakkel ni Daisy. Kaano ti plano nga ipapanda? Sana kaday ako muyog kadakwada. Amangan ngamin no agmadin tumanan tiriknam no mapan ka iti lugar na. Adda ka no ngamin pag naun, nanang. Kasta kaday. Ay, kasto'y tumot ti kasasaat ko. Nalaka, ak amabannog. Iso asaan kayon ako muyog amapan. Dauli taglaangan ti mapan. Ikararag ko. Anasaya at kumati masakbayan ti bangunan nyo a pamilya, anak ko. Mangnamnama ka, nanang. Agpada kami kini Daisy anasimpet. Napudno kami iti tunggal maysa. Nasaya at ti may sa relasyon, no napudno kan agtalag kayo iti tunggal maysa. Nasao kanyak ni Jose, at nakano umay makisarita dito'y balay. Makisarita. Maipapan itaan niya ti pagsasaritaan. May papaan ka dagiti agpada akurang ti panunot na. Apay kaday anadagsen ti daram iti anak ta. Awan mo ti inaramid na ken kaama day. Mangibabain nga rod. Apay kumanga ibain mo ti anak mo. Imbes asika ti mga ndingay nukas dya nga irurumenda. Ang saan mo? Basta, saan ko nga ayunan ti kasya agalad ti tao? Nagmadi akitaan. Anya ka di ti pilyam kadagito'y agaw, sweetheart. Diya ka mo, sweetheart. Tasaan ko alin niya dayta. Sikan ati agpili. Ay na, no siya kumati mangisuot akat daytoy. Agpada tamat asaan analukmag. Mayat ko madaytoy, oh. Alang, gaputa pilim. Kantap nula ang makapagkasarta. Anong sak na isuot? Anong sakmutan ati agkawos iti kawos ti lalaki? Wala, uray ta pagbitla ang mat nga isuot na. Nagsayang tumat. Apay nga min asa na mabalin nga agaw nak. Uray, takanayon kanto apaggawnan no agasawatan to. Ay na, magagana na kung iti panakadanon ti kalaysata. Uray siyak mo ta. Yung mapanpay makisarita adagiti kakabagyak kadagiti dadakkel mo, sweetheart. No umay da makisarita kadata, saan ko maatilakid-kid dawang? Anya kumangay ti kidawak. Nulakat agkalaysada, umanayay. Ay, kunak no dumawat ka pa'y itinagubaan, kanuan niya pa'y dita. Apay kumangay kat lalaki nga ron ni Johnny. Dakit di tumboy kumati agkid daw. Ngem ga po taimbilang na lalaki ti bagina. Ison ti makamaw. Ay, huwin gayam. Lalaki gayam di anak ta. Ang tomboy ti mga asawa. So asanak a dumawat iti anyaman. Dapay lang mat delikadesa ka. Nasaya at mat, kababain nga men. Numasurot ti husto, lalaki ti anak ta. Kat iso ko matimapan makisarita iti nababayan. Ngem saan mat, ta ipagarup niya itumboy nga iso ti lalaki. Iso abay ama. Anya day tuyan ang mapaspasamak. Mamati kan asan anormal ti mapaspasamak. Gapu iti aramid day jay saan anormal. Ay na, Tomas. Diyak kayat amang ngaganday tasang kaibagam. Asaan anormal ti anak ta.
Insan, dayta ka diti ko na makursonadam a gown? Yes, insan. Saan ka di nagpintas? Ay na, napintas amin a gown dito eh. Depende lang iti kayat ti mangisuot. Sa bagay. Saan nga agpapada ti kaya titong gold maiso? Apay nga rod analiday ka. Gapo ka dita saan ang mabalin asika ti a gown? Sinabi mo pa. Nagsakit kaya tinakam ko. Apay nga minday ta apagalagadan. Saan kan nga agreklamo? Day tamat gamit ti rumbang. Sagrado ti kalaysa. Iso arumbang lang ang masurot kan maaramid ti husto. Pilitak nga awatanan Sapay kumaa, tamaawatam ti kayat ko nga ipakaawat kan ka. Malidayan ka di manan ti kasinsin mo, uga po iti gown. Wen nga rod tatang. Apay, ada lalaki asumrek iti simbaan, anak kagawn. Ay, may samot dayjay at Charo. Di nakat kayaten ti ag gown. Kasano nga tan no agasawad ha? Anya akasanaw ti kayat mo asawag? No addanton anak da. Asino ti awagan ti ubing iti mami, kan daddy? Ay, no asino kadakwada ti aganak. Isaw ti mamay. Kat imposible mat ani insan ti aganak. Ay, mayat daytoy apadaanan No anyan to ti isuro da, kadagiti anak da. Ay, natulagan ti kasarda. Anyan to nga ta ti masakbayan ti bakla nga anak ta. Tamo ba yay? Makitan to Ipapilit na babae. Ta sinukatan na pa yan iti Daisy ti Johnny anagan na. Ipilit mo't ni Charo alalakay. Ay, makita. No anya ti mapasamak. Nadamag mo ka dain. No sa dino ti reception ti kalaysada. Diyak pa'y dinamag. Ngam ijay siguro ile. Ta ijay mo ti ayan ti trabaho na nga agpadpada. Ay, saan akayat ni June ti agtalon? Sadot nga main ti sinalbag. Ay, di nakabailan ti agarado. Nadagsun ka no. Una, tayo pilit na babae ka no. Nalaing mat adumis karte. No kwarta ti pagsasaritaan. Adda pa yun urnong na. Umadanin ti kalaysam, anak ko. Ay, agmay may sahak ka diin dito'y balay. Sana mabali na panawan ka, nanang. Manayunan takit di Tagyan dito'y balay ni Daisy. Kaya't nakaditi agnaod dito'y. Una, nanang. Nasingpit ni Daisy. Nasayaat nga rod no kasta. Kunak no sikat iba pan iji balay da. Adayo ijay away, nanang. Kasanungay ti trabaho. Awan ti palingki ijay apag kumbuyak. No kumaada sa bali at trabahom ako anak ko. Nanang, alis to apag kwartaan tagidurun iti kariton. Uray tagtagibas sitan ti daduma. Di daan mo adakil ti sangpul ti kargador itinatnatang. Kitaam ni Charo. Nakagawn, ngaminton magna. Kas lalalaki ang magmagna. Pinabagay ti aggawn. Ay, awan lat di mo madmadlaw. Simbahan lang arudan ti ayan mo. Nimet Johnny, numagna ag kinikinni. Ay, nagmadyakitaan. Saan man at ila madmadlaw mo? Kasar, ti anak ta na ito. Ay, alaman langan. Agdalikap ke baklatan. Ngaminton magna ititengan ni Charo amapan iji altar. Siga amagmagna. Ha! Nakapil ko ti siko na, nagaatid daw ti addang na. Ay, agtaldakan. Umayan ti mangkasar kadakwada. Mangrugin ti seremonya ti kasar. Alaman langan. Agdalikap ke baklatan. Ngaminton magna ititengan ni Charo amapan iji altar. Siga amagmagna. Nakapil ko ti siko na, nagaatid daw ti addang na. Ay na, agtaldakan. Taumayan ti mangkasar kadakwada.
Mangrugin ti seremonya ti kasar. Dan iti sango ni Jonay. Ururayan na ni Charo amag na ititenga amapan mangdanon kan kwanay jay sangaw. Kasla saan anubya ti magmagna, oh. Apurado akasla dab abutin na. Ay, agtal na kakunak. Uneg ti simbahan ti ayan tayo. Ay, disiplinaan man tangiwat mo. Un ka de, agtal na akaw na. Ay na, pakawanin na kapaw. Nalpas matla ang antikallaysa. Kahit kasanoon man ang agdan manugang yaw. Ay, ading ko. Sapay ko dan naragsak to ti bangunan da a pamilya. Masigurado manang amok dagiti tuwa. Agpadadaan na singpet. Kan maysa, nagagat ni Jarok. Ay, asino ngay nga ro ti makuna nga ulo ti pamilya kadakwada. Ay, daytaitan ti saan tayong amaw. Adda kadakwada daytan na? Ay, addan asawa ti anak ko. Ay, jak ni namnama abang asawa mo ilaang. Saan tayo matamabalin aparitan ti pagragsakan ti anak tayo? Day tangarod kay. Tamadlaw ko mat anaragsak di anak ko. Manipod nagkalay sa ti anak ta ni Junay. Kasla kanayon ang maikulkuleng ka. Ay, jak manamaw. Gamidi lang nga nakita ka naragsak ti rupa na. Ay nadlaw mo matgayam day ta. Ta idi adda dito'y balay. Jak pa'y nakita day jay akinaranyag ti rupa na. Ti salod-saod. Mataginayon nga taday jay aragsak. Ay ket, adda kadakwada day ta. No ammo da nga aramidan ti pagrebengan da iti tunggal maysa. Ado dagiti bambanag asumkan iti panunot ka. Kas kuma iti anya. Saan nga tangagbaliw ti amin? Numadandan iti anak. Kitaan tayo. No anyan to ti mapasamak, no addanton anak da. Naragsak ka kadi, sweetheart. Ay, unay, sweetheart. Jak pa'y nakarik na iti kastoy, idi awan ka pa iti biyag ko. Kasta ako sapay ko tawan parikot asumangbay iti panagdinata. Adamit la kadataday ta, sweetheart. Gayam, mapan ka kadi pa iti pwesto ni kasinsin mo. Uno agyan kalangan dito'y balay. Ay na, sayang tisapol ko na agyanak dito'y balay. Ala, adakan ka dito. Ngam na siya. Masapol nga agkargadurak lat na iti palingking. Dakil ayat tisapol mo iti palingki, sweetheart. No alisto ka lakit di nga agdiskarga kan agitulod iti agduduma a pwesto. At dapay atiyo na dita makitang tangdan iti inal daw Nagmayat mo tinaangay akalay sa ti anak mo, manang. Para kanyak. Ubing pa'y ni Junay, anak ki asawa, wano ng asawa. Apay nga ubing ako nam. Kanulaklakayanan. Ay, anya itayan. Laklakayan mo no bakbaketan. Takayat mo ditan. Nala, lakwan na kon iti sabon, tay nakman aglaba. Ay, madamag ko man gayam. Asino kay ti aglabakan agluto kadakwada. Ni nga ta Johnny, wano ni Charo. Ay, saan ko nga mo? Tadyak mo't dinamdamag day ta kadakwada. Idinagyanda iti apagbit iti balayaw. Asino kay ti aggunggunay akas babae kadakwada. Agtintinulong damot akanayon. Amangan no itaada mo laan. Ngaminton agangay agpin na tudundan. Ay, kat addan kadakwada day ta. Makaammo damot tan. Nagsapa ka mo abimangon, sweetheart? Masapa nga min nga daw may atrak. No awanak pa'y jay. At dama ka una sa bali. Sayang ti maidiskarga anat natin. Ay na, itimplang ka pa iti kapin.
At dapat danom ije termos. Nagmayat mo't gayam ti adda asawa na. Adda para timpla iti kape. Wala. Alangan mo't amapan ka nga awan karga ti tiyan mo. Alaman nga road, sweetheart. Tapno saan akong amapan ije pagkapyan, ije tsindaan. Aywan, ada tinapay ije nga ikapin. Ay, uwan gayam. Mapan ka ka din ng aldaw, ije pwesto ti gowns foreign. Wan isupay mo ti masapulak. Panawan kayo pa dito'y nanang inak ije pwesto. Sa nabalay ta nagdalaw sa kung dito'y balay. Apay nagdalos ka pay laeng. Kataada ka akmat amabat bati dito'y balay nga agdalos. Awan maglatararamito kitay. Insamira ko na tinagdalos. E di da kami laeng ka ni Charo. Masapa aromwar. Siyak meten ti agdalos dito'y balay. Itataadak dito'y nanang. Siya kun ti agdalos. Sakbay asumrika. Agpaiso timbaga ni Charo nasingpot ka. Ay na. Nasingsingpwetak pa nakaturugak. Mangrahabak ka man ako na akon. Inako nanang Malamto na sumangpot kami ka ni Charo. Saan nyo aliplipatan ti agtumar iti agas yo? Kumusta nga dada asawa na, insan? Ay, nagmayat Iso amaki asawa kamutten. Tapno adda katulungam iti amin na banag. Ay, umay tumanan dito ni Charo. Kasanon nga ti kasasaad yo, insan. Kaya't ko amamuan. Anya ti kahit mo asawan? Si kakaditi daddy, kat ni Charo ti mami. Ay, awan ti mabaliwan. Siya ti babae. Ni Charo ti lalaki. Anya, kaya't mo asawan. Si kalat ti kasla babae. Yes! Babae ang kanya. Ngam iso ti babae. Idinto ta si kakat lalaki. Ay, basta iso ti lalaki. Siya ti babae. Talaga abinaliktad yu ti kinapudno. Ay na, iso nga raw direct nami. Awan maaramidan mi Iso ti pakaragsakan mi. Adumit na itain sangpit mau. Nangalami ti inggatang mau. Ay, impilit ni Juni nga intod. Saan kunak at ginatangnan? Imbagla para kadatakanaw. Ay, kanayon mo't amang teday nga anak ta. Dagiti kakabsat na kat saan may. Day tangarud kat, no asino pa'y ti ibagbagam nga abnormal, iso matimang talyaw ka na ta, itatabakot kan lakaitan. Makaudong ka. Ibagam tao may damat pumasyar dito'y balay. Ha? Sige, ibagak to, no makaudong akmanan, lakay. Nakamirisak, iti nakitak tinapalalo aragsak na iti nagkalaysada. Uray kargador dya manugang ta. Dakkel magayam ti sapul na. Sayang, no adda sumangpot atrak ita abigat. Abay, asayang ako na. Kaya't ko timapan agkargador. Maulaw ako. Agduldul ukak pa'y no bumangon ak. Apayan nga Agurigor kaya. Ay, dapadapon ka man. Sana mat amalamin. Basta agkapsotak. Maulawak ang bumangon. Ay, nasaan ka mat anabara? Apay nga, akasta ti marikrik na. Diyak man mo. Ita lang amariknak dito eh. Ay, hindi man kita iti taksi. Mapantay yung ospital. Ang mga niya daytan. Anya ka di tinapasamak. Ipan ko yung ospital ni Charo nanang. Maulaw ka no. Agdulok na bumangon. Ay, na ang mga niya dayjayan. Ay, apa yan? Itaman pa yan. Saan nga taabanog na? Tamasapsapa nga min ang mapanidya palingki. Malaing ka nga ron ipakita iti doktor. Sige nanang inakakita iti taksi. Anya timbaga ti doktor, anak. Ipan ko kano da ito isbuna iti laboratory nanang. Malaboratory test kano. Kasta ka day. Sige, inakon. Ay,
Charo, anya ngamin ayat ti marikrik na. Maulaw kan agdulo kak nga rod nanang. Ala, inak pa'y gumatang iti gatas di tarwar ta uminom ka pa'y. Diyak kayat tigatas nanang. Anya, saan ka di asigod akay kayat mo ti gatas? Diyak kayatan. Nadda makitam di taan na alsam. Isuman kit di tianaw nanang. Anya, naalsam ko nam. Ay, may sa ti kayat asawon ti panagulaw kan panagdulok mo. Anya kumangay nanang. No jak agbidot. Agiinaw kan anak ko. Awan mat ni Johnny kat aldawan. Ne, itamampay. Imawag itay, tatang. Impan na kano ni Charo iti doktor. Apay, agsakit ka din ni Charo. Apay nga impan na iti doktor. Maamwan tayon ton o may ni Johnny. Ne, apay nga tan. Italaang man amadamag ko amapan iti doktor ni Charo. Kanayon mat ditoy. Diyak pa'y nakita naglangan iti nabayag dito'y tiyandaan. Kaslakastan sa nga agpayso. Saan ama naglangan? Kaslasan ang nagsaksakit jay tao. Ita lang agpayso Apay nga ta. Adamat iti kalman. Nakitak ang nagitulod iti natang. Agudong kan samat manang. Kanayon samat ti udong mo ita. Adda nang ibaunan ni Tomas Kanyag. Adda mapan ko gatangan akasapulan na iti talon. Ingka ka di dumawat kini Johnny. Damag ko pasaray ikan na ka iti paggatang yu iti kasapulan yu iti kusina. Neh, uray ka di dagita kat madamag mo. Ay, napigpigsa ka pa'y ngamradar. Ay, saan lang aradar wano antena ti adda kanyak. Ada pa'y wifi ko Bilibak at talaga iti kinalaing mo nga agchismes. Super chismosa ka talaga. Ay, kunak no superstar itayan. Sige, panawan kan. Amangan no awanan ti malugana. Anya ka di ta igamaw. Ti resulta ti laboratory. Ipan ko iti doktor. Apay analiday ka. Masikog ka no ni Charo. Ay ikunakon kat. Ay nga apay ngay nga rod analiday ka. Kat adanto anak yaw. Siya kumaati rumbang agsikog. Anya ti kunam. Ay, ipan kon iti doktor, da iti resulta. Tari si tanda iti vitamins ni Charo. Sige. Ay, agyaman ak, Diyos ko. Tawan sakit ti anak ko. Masikugayam, iso nga agulaw. Ay, adanton apo ko. San ka di asya kumati rumbang agsikog? Anya ti kunam. Ay, sige, ipan kon ti resulta iti doktor. Tari si tanda iti vitamins ni Charo. Sige. Ay, agyaman ak, Diyos ko. Tawan sakit ti anak ko. Masikugmat gayam, iso nga agulaw. Ay, adanton apo ko. Nanang, anya nga iti ko na ni Daisy. Kwa. Impan na ti resulta ti laboratory. Ipan na iti doktor mo. Anak, masikug ka kanon. Anya, kasanong agsikugak kat lalaki ang nanang. Ay, saan mo ita maipilit a lalaki ka? Tadan ebidensya, babae ka. Masikog kan, anak ka. Intayon, dumagasak pa iti butika tagumatak iti vitamins mo. Nalpas ka din, sweetheart. Mapalinan tagawid. One sweetheart, ay pinagdanag na kitay. Kunak no dan sa bali asakit mo. Nga masikog kamit gaya. Sorry, sweetheart. Mauwatak tirik nang. Agsarita ta iji balay, hun. Itulod ka iji balay. Masapul nga ginanak ka. Di ka agaw awit iti nadagsen. Tapno saan amaragrag ti ninawam. No sa anak nga gawit itinadagsan. Kasano ti trabaho.
Siya kag trabaho Nasanak lakit di nga gulaw. Mabalin manin ti ang kargador. Surutan ta ka diti imbaga ti doktor. Apay alas na tilangam, insan. Kaskala napukawan iti manuribo. Dito nga ipapas ko ti sakit tinakam ko. Apay ka di, insan. Apay ana sakit tinakam mo. Awan magayam sakit na, insan. Apay nga rin ang sangit ka. Naawan mo't gayam sakit na. Masikog gayam. Apay nga sana siya tinagsikog. Anya? Masikog ni Charo? Hindi ka man nagkatawa. Nagsakit tinakam ko. Insan, ti kayat mo ang mapasamak kat imposible. Kasano ko masikat ti agsikog, kat saan kamot nga ron a babae. Lalaki ka, insan. Dahil tang ano tinagsakit. Ipapilit ko a babae ang aman niya nga ita. Saan magayam anay ti kinababae? Ay, kumusta nga ti Riknam? Agulaw ka pa Un nga rod. At tapay la pa nagulaw ko. Nang runa iti bigbigat. Ay, un gayam, gumatang kantuman iti mangga. Aguri ka tadaginatang ko. Inakokisan. Alaman nga rod, sweetheart. Iso ti kayat ko akanan. Maditi angot ko kadagiti daduma amakan. Diyak kayat ti angot da. Hoy, nagrigat ganti aginaw. Kaasimot ganti agbalin nga ina. Siyak ka din, Tina. Saan ka di asyak kumati ama? Dahil tamon ti ada iti panunot ko. Tasyak kumati ina. Ang ada aya ti ina. Saan ba't nga agsikog? Agpaiso ti na ibaga ni nanang. Saan ko ang mailibak ti kinababae? Iti importante, aramidin ta ti pagrebengan ta iti pamilya ta. Ura niya ti kasasaad ta. Masikugan ni Charo. At danton apo ko ta iti mabiit. Di mang ipapilit a lalaki, isu tinagsikaw. Di mat mang ipapilit a babae, saan mat nga rod nga isu tinagsikaw? Ta saan ang mabaliwan ti tao ti panang parso at ti apo kunkwana. Ti babae kat para iti lalaki. Kasta mat ti lalaki, para mat iti babae. Iso abidot ti aramid ti daduma, a babae da. Ngamang ikabalay dakit din iti pada da a babae. Kasta mat ti lalaki, amang ikabalay iti pada na lalaki. Iso nga iti uray ka anuman, saan nga agbalin a pamilya, ta saan da a maparaburan iti anak. Pudno ta kunam, iti pamilya, adda pagribengan ti tunggal maysa. Saan nga agtipon laeng tapno agragsak. Saan akasta ti bilin ti apaw. Oy, apay nga grubrubat ka nga, Charo Papanam. Saan akon nga agulaw? Mapana kon igipalingki. Ay, no. Nakakita ka mat ti masikog a kargador. Alangan ngagtugtugawak dito'y balay ngagmalmalum. Ang mga no da mapasamak iti anak ta. Ay na, mangkita talangan iti pwesto. Aglako ka itinatnateng. Tarigat no ituloy mo ti kinakargador mo. Pwesto ko nam. Mayat sa ngagpaiso Mayat bagay ti may nga inang aglako ngam ti agkargador. Nang runa nung nagdakkel ti tiyan mo. Nalaing talaga ti asawak. Apay ajak na panunot tinaglako ini. Diyak namin kaya't ama isagmak kayo nga agin na. Sanak anag kamalian ang pilikan ka, anagbalin nga asawak. Masikog matgayam ka no dyaman hugang mo, manong. Kahit dakas ka day, sana matatinakta ti sikog na Makasikog magayam ti bakla. Numuna tatumboy ti sinikugan na. Imbag basitan jay bakla, tanakaputot. Angam nila kay mo ngay. Manu atawan yaw ngagdandan na. Ngam di nakapay lamasikugan. Ay, kwa. Ay, jak manam mo. Oy, sakbay ngagdilaw ka.
kita ang pay tabagame. Lupes kan samat. Wanaw, nilakay mo ti inutil, Adda ka di gatangam, manaw. Imayak ay ano awan katangag. Alangan mat nga umayak laang makimarites. Nay, apay anak karupanget ka. Saan ka di nga ing kagimatang ija istor ni Diana? Masurunak man ija sa lawasaw. Apay ka day. Apay akasurun mo. Imbaga nakitday na makasikog kanugayam ti bakla. Ket tumboy pa'y ti sinikugan na. Ay, dayon ni Diana. Kahit anyamot nga tinsungbat mo. O di imbaga nga imbag pa'y di bakla ta nakaputot. Ang isuda nga'y manu atawundan nga agasawa. Ngam di da pa'y naganak. Saan arumbeng apinatulam tikas di akla si tao? No di mo ikan iti bagnak man tikas di ataaw. Sana sumardang iti kalalabid na. Man nakibiyang. Di nakitaan nga umuna ti bagina. Bareng ano mangrik na iti imbagam. Agpaisaw mo't kit di amanon atawon da anagasawa. Ang awan pa'y anak da. Saan ko mga ibaga ti kasday? Ang manglais meteng. Oh, dahito hindi pwesto ta, sweetheart. Aglako ta itinatnatang. Asidag nga agpaiso iti bagsakan tinatnatang. Mapalinta agatangan amin amay bagsak. Kalpasan na, ipasa ta itinaduma-duma a pwesto. Imbag ta nakitak dahito ang nakarikap a pwesto. Dinamag ko no asinot akin kukwa. Nabayag nga agpaiso dahito ang makikitak ang nakarikot. Mabalinmat gayam a pagpwestoan itinatnatang. Nalawa pa. Awan ka no tisigod nga akin kukwa. Tada trabaho na kiti anak na. Abangan ta ka di dahito eh. Mabalintamat agatangan ka no. Installment. Ay no, nagmayatan. Naglaing ka nakakita dito yung pwesto ah. Ay na, da kayo nga ginati inspirasyon ko. Iso ngayon ka gumaa ka nagsapon, iti pwesto. Nay, awan mo't dito'y ni Junay. Awan mo't ijabanger. Awan dito imanang. Adda ngamin pwesto da itinatnatang iti asidag ti bagsakan. Ha? Adda bukod da pwesto? Kunam. Un manang, tapno saan nga agkardador ni Charo. Ing kagumaan ni Johnny tinagbirok iti pagpwestuan da. Ay, di pa'y awanan ti kadwayo dito'y. No addan bukod da pwesto ako nam. San abale, manang? Mabalin kami mat amangala iti sabale. Mayat ngamin ije pwesto da. Tad ado ti sapul da. Ay, kasta aya. Inakman nga rod pa siya rin, ida. Ay, umayak man matmanang. Mm. San abale? Tawan pa'y mattao dito'y butek. Adda ka mat nanang. Agmano ak. Ay, bindisyonan na ka ti Diyos, anak ko. Ay, dakulan ti tiyan mo ah. Diyakon makaawit itinatang. Iso nga imbirukan nak ni Juni iti pagpwestuan mi, nanang. Mayat da ito yan at trabaho ah. Tapno mabalinlat ta nga uray masikog ka. Mabalin mo taglako, tanalagaan mo ti kastoy at trabaho. Ni Juni tinakapanunot, nanang. Kahit ayan na nga Napanagdamag kadagiti daddo maapwesto. No agurder day tinatang. Imbagman, tanapanunot yu ti kastoy a negosyo. Yak ninamnama ang makapanunot ni Johnny iti kastoy a klase ti negosyo, nanang. Jak pa'y napanunot idi. Nagdaras adimmuras ti negosyo da insan. Taado ti suki da. Agpaisunsa matay kunada. Anagswertyan da ti panagsikog ni Charo. Winsang agpaiso, tatang. Idinaginaw ni Charo. Isumat ti panakasapol ni Johnny iti pwistaw, iti asidag ti bagsakan iti natnatang. Naparpartak pa'y jenat natang amalako ngamdag ito'y lakok iti butik. Pagyamanan tala ngayon. Tatoy lakom, kat saan amadadaal adagos. Tinatang, nalaka amadadaal, no saan amalako adagos. Ang napartakmat amalako tinatnatang. Takasapulan unay ti tao. Ngam dagiti lako iti butik. No kasapulan laang.
Sa umay ti tao nga gatang. Nasaysaya at matlaeng, no dumuras ti kasinsin mo. Tadandanidan maaddaan iti anak. Ay, pakaragsakak no kasta, tatang. Katsapay la kuma, tagtultuloy adumuras ti panagbiag da Juni. At itugmat day talistam. Ado ka di tinagurder, sweetheart. Ay nanagado. Impakya ki order da, tao may dalaan. Ipanda ka no iti agduduma a pwesto, Tulungan ka nga agimpake, tapno mabiit. Ay na, ang mga numaapiktaran ti sikog mo, Nagkubuka ket maipit ta sikog mo, Nalabas namat. Sa anak mo't nga agimot iti nadagsun. Ay na, maipit nga raw ta tiyan mo, Kabaalak da ito'y. Superman ti asawa ka. Uray may sa ti Juni ano kastoy. Juni! Saan ka di a Daisy? Masapon nga awatin tan ti pasamak. Ha? Siyak tinagsikog, san ka di, sweetie? Ay, si Kati ina? Siya ti ama. Dayana, lakwan nakmanan iti soft drinks tamawawak. Ay, naggapo ka man nun ilay. Ay, madamag ko man. Dakkel ka no ti tiyan ni Charo. Wain, dandani aganak. Kuna ti daduma, aday jay asikog na tinagswertyan dang agasawa. Nagswertyan. Apay aswerte da ako nam. Ay, katnubak nang dan. Naswerte ti pwesto da itinatangan. Kita man la ti biyag ti tawa niya. Bimak nang ni bakla a Joni. Idinto ta kakaasi idi dito ya makabkabil. Babaan iti panagsalukag da. Dimuras da. Kat nagrugi da ita, idinaginaw ni Charaw. Awan ti pagdanagak, no aganak ka, tadamat mako ng ornong tan. Agyamanak iti apo. Tauray ibagbagada amay sa kaabakla. Maaramid mo ti pagrebengam iti pamilyam. Ti panakiasawa, napakuyugan iti pagrebengan. Jacket nga agrigat tayo, kanti agbalin nga anak ta. Ado ti inati mo alalaki. Lalaki da, ngam di da mo nga aramiden ti pagrebengan da iti pamilyada. Anyat kahit mo asawan. At dalalaki nga imbes apara iti pamilyada ti sapul da. Pagbabae da, wano pagbisyo da. Ay na, tsak aramidan da ita sweetheart. Tipod no malalaki, kat aramidan na ti pagrebengan na iti pamilya na. Ngam na di na maaramid ti pagrebengan na. Iso ti maawagan iti inutil. Kat pagyamanak unay, kaputa responsable ka nga asawa, Johnny.